Hi, ég kom til Abu Dhabi og það talaði það sko að fólk með ekki kyssast að almanna færi. Það svo sé ég allt í hennu tvo kalla kyssast, þú veist, og kinn, þú veist, það ekki líka almanna færi? Ég bara reiður, jafnréttið á sko að vera rétt sko, já, og hana nú. Bara skam til ykkar.